Bokajan subdivision ang kanghan janglang solong kido Eastern Karbianglong College tumpen pining surihini ra inkora flipen inkora phwa baha farman ke charli dun bom second year arts lapen science stream ke atum an EC kenangsot lapen RD dojol alam kapangdak pon Birta kilong ponatengke labangso EKAC mate Eastern Karbianglong College along second year arts lapen science ke charli dun ari soejang mate students atum pining penke phan troxir cap mate 90% class jongsi dunde mate attendance away pulute angdung kiti satlang mate final exam tok dunong ledet popusi pangdak pon athela bangso a hukum Assam government shiksha setu pensi pin khapondo lase anutinari soi jang tumta aporteng pen phan troxir cap mate 90% class kachi dunjia phansi non pen pachini pontanglo kali pulute mo surihini ra inkora phwa hut final exam abang tok dunong ledet popusi pangdak pon laso puthang Eastern Karbianglong College official website page alongta ipontang lo pusi EKAC principal Dr. AC Daspen pachini pon kali pulote mo angdung kiti satlang kito hut form ka fill up dun japan akasik sak du kongji puta pachini pon thu Bokajan penananterang Karbianglong lai